in the church, if you want to have the blessings of God, let us not have that kind of judgmental attitude towards one another. Especially church like ours, who speak different languages, come from different tribes and tongues. Your spiritual maturity is measured by how you relate with people from different tribes and tongues. और आपका आत्मिक जो मैच्योरिटी है वो तब दिखाता है कैसे आप एक दूसरे के साथ व्यवहार करते हैं जो दूसरे से भाषा और जाति से आते हैं. If you're a person who is seeking good in others, अगर आप ऐसा व्यक्ति है जो दूसरे का जीवन में खाली भलाई को देखते हैं, God is going to give good to you. परमेश्वर आपको निश्चय भलाई को देगा. Because he is perfect judge. क्योंकि वो सिद्ध न्यायाधीश है. He will never make a mistake. वो कभी भी गलती नहीं करेगा. So therefore, he said, God judges the secrets of our hearts. इसलिए यहाँ पे उसने बोला है कि परमेश्वर हम लोग का हृदय का रहस्य को वो न्याय देता है. In other words, the judgment of God is based upon the condition of our hearts. इसलिए दूसरे शब्दों में जो परमेश्वर का न्याय है वो हम लोग का हृदय का रहस्य जो है उससे ऊपर निर्भर करता है. Human being judge from the outside. मनुष्य बाहरी ओर से न्याय को देता है. But God judges what he sees in the inside. लेकिन परमेश्वर न्याय देता है जो अंदर में है. So here, there are Jews and Gentiles condemned together in this passage. और यहाँ पे यहूदी और गैर यहूदी को दोनों परमेश्वर के न्याय में गिर गए थे. What Paul is telling that if you are a Jew, और पॉल क्या बोल रहा था, अगर आप एक यहूदी हो, and if you have the law in your hand, और अगर आपका हाथ में विधान है, but you never obey the law, लेकिन आप कभी भी अगर विधान को आप मानते नहीं है, God is going to judge you on the basis of the disobedience you have in your heart. और परमेश्वर आपको न्याय देगा क्योंकि आप परमेश्वर का आज्ञा को नहीं माना है. And then he was talking to the Romans or the Gentiles who had no law. और जो रोमन्स और जो गैर यहूदी हैं उन लोगों के पास जो विधान नहीं था. And he is telling your conscience is your judge. और वो बोल रहा था कि तुम्हारा जो भीतर में कॉन्साइंस है वही तुम लोग का न्याय न्यायाधीश है. Because when you do something wrong, you know you have done wrong. क्योंकि आप जब कुछ गलती करते हो आप जानते हो कि आपने गलती किया है. And if you continue to disobey your conscience, और अगर आप इस कॉन्साइंस को आप अगर नहीं मानेंगे continue, God is going to judge you on the basis of that. परमेश्वर उसी तरह से आपको न्याय देगा. So the Jews and Gentiles will judge on the basis of their heart. इसीलिए यहूदी और गैर यहूदी को उनके हृदय के अनुसार उनको न्याय मिलेगा. Jews will be judged whether they obeyed the law or not. यहूदी लोग को न्याय मिलेगा वो लॉ को ओबे किया है कि नहीं. The Gentile will be judged whether they obeyed or disobeyed their conscience. या गैर यहूदी लोग वो न्याय को पाएंगे उसने अपना कॉन्सेंस को माना है या नहीं. In other words, और दूसरे शब्दों में, when you come to church, जब आप कलेशिया में आते हैं, and you have a person in the church that you don't like, और आपका कलेशिया में ऐसा व्यक्ति है जिसको आप पसंद नहीं करते हो, nobody knows. कोई नहीं जानता है. But you have this resentment in your heart towards that person. लेकिन आपका हृदय में ये एक कड़वापन है उस व्यक्ति के विरुद्ध में. You just don't like that person. उस व्यक्ति को आप देख नहीं पाते. God knows that. परमेश्वर उस विषय में उसको ज्ञान है. God says you are supposed to love your enemy. परमेश्वर ने बोला था कि तुम अपने शत्रु को प्रेम करना है. But here you cannot even love your church member. लेकिन यहाँ पे आप अपने चर्च मेंबर को भी प्रेम नहीं कर पा रहे. You are standing before God in the danger of judgment. आप परमेश्वर के सामने खड़े हैं और परमेश्वर का न्याय के नीचे खड़े हैं. Nobody may know you. कोई भी आपका हृदय के बीच में नहीं जान सकता. But God knows your heart. लेकिन परमेश्वर आपका हृदय को देखता है. That's why many Christians, they cannot pray to God with an open heart. इसलिए बहुत सारे क्रिश्चियन परमेश्वर को एक हृदय खोल के प्रार्थना नहीं कर पाता है. Because in their heart somehow they carry grudge against some other people. क्योंकि उन लोग का हृदय में दूसरे लोगों के विरुद्ध में कुछ ग्रज लेके वो घूमता है. So here Paul is telling, no, we must not have grudge against anyone. इसलिए पॉल यहाँ पे बोल रहा है कि हमें किसी के साथ ग्रज रखना सही नहीं है. Because you are condemning that person, you are judging that person as though he or she is bad. अब उस व्यक्ति को न्याय दे रहा है जैसे वो व्यक्ति खराब है. And Paul says, if you say that person is bad and you dislike that person, और पॉल बोल रहा है अगर आप बोलते हो वो व्यक्ति खराब है उसको आप अगर हिंसा करते हो, then you are equally as bad as you think that person is. और आप उतना ही खराब हो जितना वो व्यक्ति को आप खराब देख रहे हैं. If you judge someone, अगर आप किसी को न्याय देते हैं, you condemn yourself. आप अपने आप को न्याय देते हो. So the judgment of God is perfect because it is based upon the condition of our heart. और परमेश्वर का न्याय
सिद्ध है क्योंकि वो हम लोग का हृदय के ऊपर निर्भर है. You know, sometimes we are hurt by people in our past life. और आप लोग जानते हैं बहुत बार हम लोग का जीवन का अतीत काल में हम लोग बहुत सारे लोगों से कष्ट को पाते हैं. Maybe someone had really done terrible things against us. और बहुत सारे लोग शायद बहुत हमारे जीवन में बहुत सारे गंदे काम किया है. And we cannot forgive that person. और उस व्यक्ति को हम क्षमा नहीं कर पाते हैं. The problem is that person may be having good time. और उदाहरण स्वरूप ये वो व्यक्ति एक अच्छा समय में है. But because we cannot forgive that person, क्योंकि उस व्यक्ति को हम लोग क्षमा नहीं कर पाते हैं. We carry the spirit of resentment towards that person. हम उस व्यक्ति के तरफ एक हिंसा का आत्मा लेके चलते हैं. We are condemning ourselves. हम अपने आप को न्याय परमेश्वर का न्याय में गिरा रहे हैं. We make our body sick. हम लोग अपना शरीर को अस्वस्थ बनाते हैं. We make our mind sick. और हम लोग का मन भी अस्वस्थ बन जाता है. And because our body and mind is sick, our spirit is in bondage. क्योंकि हम लोग का मन और शरीर अस्वस्थ है इसलिए आत्मा भी अस्वस्थ बोझ में पड़ जाता है. Therefore, many people join pain or arthritis or some other sicknesses. इसलिए बहुत सारे लोगों का joint pains होता है, arthritis होता है, ऐसा कुछ होता है. They cannot sleep at night. वो लोग रात को सो नहीं पाता है. These are not physical sicknesses. ये लोग ये सब शारीरिक बीमारी नहीं है. They are called psychosomatic sicknesses. इन बीमारियों को psychosomatic बीमारियां बोलते हैं. They are sicknesses of the heart. ये बीमारी हृदय से आता है. So when a person forgives others, इसलिए एक व्यक्ति जब दूसरे को माफ करता है, and he has or she has no resentment towards anyone, और उसका हृदय में किसी के तरफ कोई भी कड़वापन नहीं है. And whenever he sees or she sees a new person or a friend or an enemy, and they can smile and talk, और जब भी वो किसी को देखता है उसका दोस्त हो या नया व्यक्ति हो या शत्रु को हो वो हंस सकता है और उसे ग्रीट कर सकता है. The person's heart is healed. उसका हृदय चंगाई को पाता है. Once the person's heart is healed, जब उसका हृदय चंगाई को पाता है, the body will be healed. उसका शरीर भी चंगाई को पाएगा. Mind will be healed. उसका मन भी चंगाई को पाएगा. Emotion will be healed. उसका मन का इमोशन भी चंगाई को पाएगा. God begins to give you this divine blessings of peace and honor and respect. और परमेश्वर ये स्वर्गीय आशीष को देगा जो शांति, सम्मान और respect, life itself. Okay. So therefore, let us listen to Paul's advice to Roman church. इसीलिए हम लोग जो पॉल का एडवाइस है रोमन कलेसिया से उसको हम सुनेंगे. First of all, human judgment is imperfect. मनुष्य का न्याय ये असिद्ध है. We don't know the whole story. हम पूरा कहानी को नहीं जानते. We don't know the person's experiences. और हम उस व्यक्ति का जो experiences है उसके विषय में हम नहीं जानते. So instead of condemning that person as bad, let us hope for good in that person. इसीलिए दूसरे व्यक्ति को हम लोग बुरा बोल के condemn करने से ज्यादा बेहतरीन है कि उसको भलाई करें. Even though a person may be bad, यदि भी वो व्यक्ति अगर बुरा है, but let us see the good in that person. लेकिन उस व्यक्ति में हम भलाई को देख पाए. Because you will never make mistake by doing good. क्योंकि आप कभी भी गलती नहीं करेंगे भलाई करके. So if you have to make a mistake, इसलिए अगर आपको एक गलती करना ही है, make the mistake of doing good. आप ये मिस्टेक कीजिए कि आप भलाई कीजिए उस व्यक्ति को. Look to that person as though that person is good. और उस व्यक्ति को आप ऐसे ध्यान से देखिए कि वो एक भला व्यक्ति है. And then next, God's judgment is perfect. और दूसरा है कि परमेश्वर का न्याय सिद्ध है. And when you treat a person in a good way, और अगर आप एक व्यक्ति को एक बहुत बेहतरीन रूप से अगर उसको आप ट्रीट करते हैं, even though the person is evil, यदि भी वो व्यक्ति अगर बुरा है, God will judge that person. परमेश्वर उस व्यक्ति को न्याय देगा. And God will also reward you because you're a good person. और परमेश्वर आपको भी उपहार देगा क्योंकि आप एक बेहतरीन व्यक्ति हैं. His judgment is perfect. उसका न्याय सिद्ध है. And therefore he judges on the basis of the heart. इसीलिए वो न्याय देता है हम लोग का हृदय के अनुसार. Because God judges on the basis of the condition of our heart, क्योंकि परमेश्वर हम लोग का हृदय का कंडीशन का ओर से वो न्याय देता है. Let us not be hypocrite. इसीलिए हम लोग कपटी ना बने.